Abotata nabokoyo bali bethu nabaghalha bethu kuti ninasi ngoko muneyo munakalire nomo lubanza lhuhalire. Neryo omo mughulhu ali ngono nganza eribathumira omulhaghe, nomulhaghe oyu iniakathwibukaya ebindu bighuma bighuma ebyathwanganabya ithwabiribirirwa kundi wunasi ambu etseme yikaleka abandu ibathakunya amaghetse. Aliwe Nyamuhanga wethu nimubuya kusangwa akabya inianemuthwibukya ebindu bighuma bighuma. Olhubanza lwamabingira lhukasa ilhunahikire enzumwa eyo lhukathulethera eribugha lhuthi omwatsi ono mulebayewo ndeke. Neryo ngibukaya abandu nithino bathahe olhubanza olhuli ngono lhukathubirikira erikalha, erilengekania nerisyasoha buhya buhya. Thuye omo kasyakulhu, thuye embita, thuye elhwima erilengekania omwatsi ono ngathukenditumika kuwoko thuthi kusangwa kino ni kya ndundi nene. Omwatsi owerimbere onilwe indibukya abandu ingabugha nyithi ino Ebola olhubanza lunene olhu olwingira oko wethu lwabirihwa neryo nolhundi lwamabingira ikwihi lwasilhwahika ewethu aliwe nalho nilwerilengekaniako. Ngoko nanababwira thulebaye ndeke thusyalhe omu manyumba ethu thuli omu busayi kutse wamahulhuka wamaya omo soko kutse eriyakolha owundi mwatsi iwabya iwunasi ngoko akatambi ni katambi olhubanza olhuli ngolhu lwanganingira. Sithubalire lwahi olwanalya wambuli lolwanalire nawambene. Ebyeribuka nibyahino bathahi balikyethu. Ekyerimbere thwibuke ngoko thuli kyihanda kighuma. Abayira abosi nikyihanda kighuma. Thuli bana bathatha nakoyo mughuma ababuthi bethu. Neryo owundi okowundi thuli thatha koyo bali nabaghalha kutse kandi abandi bosi nibali nabaghalha bethu. Neryo hane abandu abathawithe amalima, abathawithe emubiri, abathawithe olhumbuka nebindi byosi. Neryo omughulhu owali ngono banganabulha akalyo, banganabulha ngabayehe. Balikyethu banzwa thuli kyihanda kighuma thuwathikanaye. Isiwaligha owundi akahotsera kithwa kyanda kutse buthalya iwe iwanabirisakya. Isithwaligha owundi mundu akabulha amaghetse iwe iwunemutha awandi. Neryo thulebaye ndeke kusangwa olhubanza lwamabingira ngoko nalyababwira olwanalya wambuli lolhukanalya nawambene. Neryo thulebaye ndeke. Omwatsi owakabiri wono, olhubanza olhu lhukathwibukaya lhuthi ino bathahi ngababandako mune omo bughuma kwehi? Munemukolha emyatsi ngoko abathathakulhu wenyu bababwira? Mobathubwira bathya, bathi akalikyi kukalikyi kyona kyisaka neritondi kuritondi byona bigheri. Nahu inywe mwamasosa nga simukyowire emyatsi eyi kutse amenge aya ngakabugha athiki. Neryo mwibuke haghuma omo bughuma thukendilhwa nobukoni obu. Haghuma omo bughuma kakatambi okothwangathoka erithibitha oko syonzighu nenzighu yethu bwobukoni sibwobukoni busa. Enzighu yethu wamalengekania amabi bwobukuku, obuhemu, erithendihitya, erithendiwathikya, erithendithwanira.